Andaje bandaje gaan gele mui ekkana mono duk pang. Te mui jekke mono duk pang, te se ganuno ugure mui di ekkan hoda hoi pang. Ar se hoda hoi panar karone ek dagi manuj maniye loge mono dukko pan. Te mor hoda jotte je mono dukko pebar pebak, je monor huji obar obak, Olo Jolo Bimole ganor proti review te di jebo. Di jebo. Te ganno hi? O mor hojpanar porani, hudu agoj tui hijeni. Bujjo? Bujjo? Mane hobar satte gabucche ta gabonire. Mane boyfriend-o ta girlfriend-ore. Mane nekko ta mokkore. Mane lango ta langonire. Mane Radha Mone ta dhon pudire. Hi hotte? O mor hojpanar porani, hudu agoj tui hijeni. Bujjo? Mane porani, tar hojpanar porani hudu age, hobor no pai. Are de. To arele sababik togebo, mui siyen manong. Ar hoj pai hene porani dage, sinuo manong. Hudu agoj tui hijeni. Hobor no pai mane do hijeni hobo. Siyenuo manong mui. E tinin jinis mui ekkore perfectly manong. Lekin, bole to, but, kintu, porontu, judi, tobe, bote. Bebaran olode problem-an mor iyot. Tui mor haya gocche. Iyan do mui hobor pang. Ettoman confidence. Iyan do mui hobor pang. Iyan do mui hobor pang. Mogodde morore tekka gede tui olode, o mor hojpanar porani, hudu agoj tui hijeni, hobor no paj bili. Ekke hagedi holade tui. Hoi na no hocchode, hoi na no hocchode. Mije hoda no hoj. Mije hoda hole bijigulo hudi jebak. Hoi na no hoj, hoi. Hi hoi? O mor hojpanar porani, hudu agoj tui hijeni. Hobor no paj hoi. Mui manyong sin. Manyong. Bekkani mui manyong. Hojpanar porani hoi hocche no manyong mui. Hudu agoj hijeni sino manyong. Karon ari ujdo hudu age hobor no pebe. But ikku hi hotte tui aro se poredi hotte. Tui mor haya gocche. Mane hai age bile aro, iyan do mui hobor pang. Te mor hoda elatte mor hoda tui jodi hobor pacche oi, te agedi hitte hoye hobor no paj gurinei, hudu agoj hijeni hitte hoye tui. Sini hi dikke? Hi? Hi dikke sini? Hi mogoda ubohar bar tomare iye de? Mone gorode nahi ami borof nei, borof nei, bana borof ada digan suji suji tei. Nahi ami agajot dan lage dei. O toma jala jontronai do ami na agi parir, na padi parir, na mudi parir,